Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ambuye, ngati ndinudi mundilole ndiyende pamadzi. Tsiku la lero lachiwiri pa 5 August, Ambuye Yesu afuna ationetse vuto lathu lalikulu, ndipo kuti vutolo tingathane nalo bwanji. Kuchepa kwa chikhulupiriro kumene kumabereka nsanje, kumene kumabereka kusavomereza. Tiona maphunziro anayi m'mawu oyamba ndi phunziro limodzi m'mawu athu amthenga wabwino. Nkhani yamanga nthenje ndi nsanje ya Miriamu komanso Aaroni kunchitira Moses, ndipo nsanjeyo safuna ionekere koma akuyibisa mwa njira ina. Ambuye Yesu lero akunena kuti ngati chikhulupiriro chathu chikhale chochepa, tidzamvanso la Mulungu likubwera nkhani ya chikhulupiriro cha Abrahamu. Zimabereka zipatso zimene sitingathe kuzindikira kuti zikubwera chifukwa chakuchepa kwa chikhulupiriro. Mawu athu oyamba akuchokera m'buku la Numeri. Dzulo tinali mu Numeri 11, lero tikuwerenga Numeri 12 ndime ya 1 kulekeza 13. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Amese Chikopa kuchokera ku Mtima Woyera Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo salimo yathu ya tsiku la lero ndi salimo namba 51. Mundichitire chifundo inu Mulungu malingana ndi chikondi chanu chosasinthika. Nthawi zina atu Mulungu timatha kumkumbutsa zinthu anthufe osati potengera chifundo chake, koma kuti Ambuye ndimadula mtulo, ine Ambuye ndimapita ku chechi, ine Ambuye sindiba, ine Ambuye zakuti. So timachedwa Ambuye nkumkumbutsa zabwino zimene ife tili nazo. Ambuye Yesu amadziwa kale, amadziwa kufoka kwathu, amadziwa kulimba kwathu. Nthawi zonse tikabwera pamaso pa Ambuye, pemphero lathu lizikhala salimo yathu ya tsiku la lero. Mundichitire chifundo Ambuye malingana ndi chikondi chanu chosasinthika. Not because I'm good, not because I'm trying, not because I do ABCD, but because of your mercy. Ndipo mawu athu amumthenga wabwino ndi monga adalembera Mateyo Woyera, mutu wa 14 ndime ya 22 kulekeza 36. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku St. Peter and Paul na Tenje Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Tiyeninso abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi. Mawu a m'buku la Numeri. Miriamu ndi Aaroni anayamba kumunena Mose chifukwa cha mkazi wachikusi amene Moseyo adakwatira, poti adakwatiradi mkazi wakukusi. Iwo adafunsa kuti, kodi nzoona kuti Chauta adalankhula kudzera mwa Mose yekha? Kodi sadalankhulenso kudzera mwa ife? Chauta adazimva zimenezo. Koma Mose adali munthu wofatsa kupambana anthu onse apa dziko lapansi. Tsono Chauta adauza Mose, Aaroni ndi Miriamu kuti, atatu nonsenu mubwere ku chihema cha msonkhano. Ndipo onse atatu adapitadi. Chauta adasika mu mtambo, nayima pa khomo pa chihema. Ndipo adayitana Aaroni ndi Miriamu. Tsono awiri onsewo adabweradi. Chauta adati, imvani mawu anga. Pakakhala mneneri pakati panopa, ine Chauta ndimazionetsa kwa munthuyo m'masomphenya, ndimalankhula naye m'maloto. Koma sinditero ndi mtumiki wanga Mose, amene wakhala wayang'anira anthu anga onse a Israeli. Ndimayankhula naye pakamwa ndi pakamwa, momveka osati mophimbiritsa, ndipo amaona ulemerero wanga. Chifukwa chiyani tsono simudaope kumunena Mose, mtumiki wanga? Pamenepo Chauta adawakwiyira nachokapo. Mtambo utachoka pamwamba pa chihema, Miriamu adapezeka ali ndi khate lambo ngati ufa. Ndipo Aaroni atachewuka adangoona Miriamu ali ndi khate.
Apo Aloni adawuza Mose kuti, mbuyanga musatilange chifukwa choti tachimwa ndipo tachita zopusa. Musalole kuti Miriamu akhale ngati mwana wobadwa wakufa, amene thupi lake lili lowonongeka kumodzi. Tsono mokweza mawu, Mose adawuza chauta kuti, Mulungu, ndikupemphani kuti muchiritse Miriamu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu mu Uthenga Wabwino monga adalembera Mateyu oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wa 14 ndime ya 22 kulekeza 36. Madzulo omwewo Yesu adalamula ophunzira ake kuti alowe mchombo atsogole kupita kutsidya pamene iye ankauza anthu kuti azipita kwawo. Tsono atatsanzikana nawo anthu aja, iye adakwera phiri yekha kukapemphera. Mmene kunkayamba kuda nkutali komweko yekha. Pamenepo nkuti chombo chija chili kutali ndi mtunda, chikuvutika ndi mafunde, chifukwa chinali chitayang'anana ndi mphepo. Mamawa kukalimbo, Yesu anadza kwa iwo akuyenda pamadzi. Pamene ophunzira aja adamuona akuyenda pamadzi, adaopsezedwa nati ndi mzukwa, ndipo adayamba kukuwa chifukwa cha mantha. Koma nthawi yomweyo Yesu adawuza kuti, khazikani mtima pansi, ndine, musaope. Apo Petro adati, Ambuye, ngati ndinudi tandiwuzani kuti ndibwere pamadzipo. Yesu adati, chabwino, bwera. Tsono Petro adatuluka mchombo nayamba kuyenda pamadzi kupita kwa Yesu. Koma ataona mmene ikuombera mphepo, adachita mantha, nkuyamba kumira. Tsono adafuwula kuti, Ambuye, pulumutseni. Pompo Yesu adatambalitsa dzanja namugwira nati, iwe wa chikhulupiriro chochepawe, ukukayikiranji? Pambuyo pake awiriwo adalowa mchombo, mphepo nkuleka. Apo amene anali nawo mchombo aja adamugwadira nati, ndithudi ndinu mwana wa Mulungu. Tsono onse adawoloka nyanja nafika ku Genezareti. Anthu akumeneko adamzindikira Yesu nakadziwitsa anzawo akudera lonselo lozungulira pamenepo. Motero adadza kwa Yesu ndi anthu onse odwala. Adampempha kuti awalole odwalawo kungokhudza ngakhale mphonje ya chovala chake, mwakuti onse amene ankayikhudza ankachira. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Ndinanena abale ndi alongo kuti tili ndi maphunziro asanu, mwina tionjezera limodzi mwachangu kwambiri. Ambuye Yesu akuwauza ophunzira kuti mutsogole, kenaka iye akupita kwa yekha kukapemphera. Ophunzira aja m'malo mofunsa kuti mukatani kapena kuonera kuti Ambuye Yesu asanapange embark pa any other big event or next activity, amapemphera kaye kupempha chifuniro cha Mulungu. Pajatu kupemphera kumafika pa chiyindeinde pamene tapempha kufuna kwa Mulungu. Ndeno akuti khale Ambuye Yesu adakhala kumene kuja usiku wonse. Zikundipatsa mantha abale. Ambuye Yesu usiku wonse akupemphera. Yet inu ndine amene ndicholengedwa chabe timangofuna ena ngakhale mapemphero akangodutsa 1 hour timaboweka, kuyendetsa sapato, kusaweretsa foni. Wasembe amene ndobowa saganizira anthu. Sindonena kuti asembe tizonjeza. Koma the question is, do we really spend quality time with Jesus at mass, in different devotions, ka nthawi ya adoration? Ambuye Yesu adachezera usiku wonse kupemphera. Tentizapatsa Atate, Mwana ndi Mzimu Woyera nthawi yoyenerera pamene tifuna kucheza nawo. Koma nkhani yathu yayikulu si imeneyo tsiku la lero. Akunena kuti tsopano Ambuye Yesu aja akubwerera, ophunzira aja akuti adachita mantha nkumati ndi mzukwa. Ndine ndikumchitira sanje Petro. Ambuye Yesu pamene amakhazika kuti ndine musaope, ndipo ndikukhulupirira kuti mawu awa tonsefe timafuna titamva Ambuye Yesu mwa njiro wake atatiyankhula kuti ndine musaope. Fwa zoopsa miyoyo yathu ndi zambiri.
ena tikuopa maluzi, ena tikuopa moyo wathu kungopanga deteriorate, ena tikuopa mmene anthu ena amationera, mmene zinthu ena amatikambira. So tili ndi nkhawa ndi mantha osiyanasiyana, koma lero Ambuye Yesu akuti ndine musaope. Ndendanena kuti ndikumupangira nsanje Petro chifukwa akunena kuti iyeyo adalimba mtima kunena kuti ngati ndinuyo mundilole ndibwere pamadzi. Ndi phunziro lalikulu tsiku la lero, chifukwa chonena kuti munthu sayenda pamadzi. Ngati munthu angayende pamadzi ndiye kuti kumakhala kusambira, ndiye sitinganenenso kuti akuyenda pamadzi. Ngati munthu ali pamadzi amakhala mwina ndi boti ndi zina zotero, koma munthu sanayendepo step okuti akhala kuti uli ndi matsenga chotani, step 1 2 3 ayi. Koma kuti Petro adayenda pamadzi, koma kuti atangoyang'ana mphepo ndi kutaya chikhulupiriro, akuti adayamba kumira. Ndiye ndimafuna tiyang'ane zimenezo, chifukwa pali zinthu zina zimene kudzera mu mpingo wathu timachita mwa chikhulupiriro ndipo zimatheka. Mwachitsanzo ndi moyo wathu ife ansembe ndi asisteri. Timakhala anthu ena amakayika kuti mukwazunziranji anthu muwalola zingokwatira, sizingatheke munthu osakhala pabanja. Ndiye chikhulupiriro nchifukwa wansembe akamalumbira, chifukwa wansembe akamadzozedwa, nchifukwa sisteri akamapanga malumbiro ake. Koma Petro kuja amatifunsa, mwachitsanzo ineyo wansembe, abishop amandifunsa, kodi ukufunitsitsa mwakuti ndimayankha inde, kodi ukufunitsitsa mwakuti ndimayankha inde. Ndipo tikamakayankha kachitatu timayika kumaonena kuti ndikufunitsitsa powerengera chithandizo cha Mulungu. Every life ino amene muli mbanja nkhani yake ndi yomweyo sizophwekayi kukhala okhulupirika kwa wina ndi nzake the rest of your life. Komano mukatenga zimene zuja powerengera chithandizo cha Mulungu zotheka ndithu. So every life, every business, every career kandino andale mutadzipereka kwa Mulungu ndi mtima wonse ndi zotheka ndithu kupambana ma temptations a katangale. Koma ambiri sitimawerengera chithandizo cha Ambuye. Nde timatha kuyamba ndi chikhulupiriro, koma kenaka timaona mmene mafunde akuombera, mmene corruption ikuombera, mmene umphawi ukuombera, mmene maluzi akuombera, mmene mwina atsikana akubadwira, mmene mwina anyamata akubadwira. Ndiye timanena kuti sitingakwanitse. Timakhala tayamba kuchepa chikhulupiriro. Every day, every time, every week, every month tizinena kuti Ambuye ndikuwerengera chithandizo chanu, tiyenda pamadzi, tikwanitsa kuyenda pamadzi. Nchifukwa yake tamva m'mawu oyamba akutichenjeza kuti tikhale anthu ochenjera ndi the poison of jealousy. Ambiri tili ndi nsanje, koma nsanje imeneyi timayibisa mu zinthu zina zimene timafuna isaonekere. Mwachitsanzo Miriam ndi Aaroni anali ndi nsanje because of the spiritual authority of Moses, koma sanafuna aonetsere kuti akumpangira nsanje Mose anzathu ena amati Musa, chifukwa cha udindo wa uzimu umene Ambuye chauta adampatsa. So zotsatira zake zinali chani? Adayamba makangana naye, udakwatira mkazi wa uchikushi, iweyo mwakuti. Koma deep down nkhani sinali ya banja limene Moses anapanga, nkhani inali ya nsanje chifukwa cha udindo umene Mulungu adampatsa Mose. Ndipo nsanje imeneyi ambiri timayionetsa mwa njira zosiyanasiyana. Ine ndithoma mpangira nsanje wansembe nzanga, koma I may not reveal it as nsanje, I will direct it as a concern. Ambuye mukhale nawo pansi bambo ojaja, sakupanga zabwino, bambo amene oja sakuyendetsa bwino palishi, bambo amene oja sakuyendetsa bwino chakuti. Pasi pa mtima ndikudziwa kuti ndikungobisala kunsi kwa nsanje. Tili ndi nsanje zosiyanasiyana. Nde uthenga ochokera kwa Ambuye Yesu pamene tikuyang'ana moyo wa Miriam, Moses komanso Aaron ndi otani. 1. Don't always fight to justify your cause. Mose sanachedwe nkunena kuti koma mundipangiranji zimenezi. He just go back to God, ndipo nthawi zonse amagwada, nthawi zonse amawerama, nkumantulira Mulungu zosowa zake. Taona kuti Mulungu adampatsa khate Miriam. Don't always fight. Practice yourself. Patience and prayer should be your supreme weapon to defeat whosoever comes your way. Secondly, don't criticize what you don't know. Makamaka ife achinyamata. Miriam ndi Aaroni mmalo momvetsetsa kuti Moseyu akupanga izi chifukwa chonena kuti Mulungu ndi amene adamsanjika, Mulungu ndi amene adamsankha. It is God who had ordained and sanctified the work of Moses. Iwo aja sakuyang'ana zimene zija, sakumvetsa zimene zija. Mapeto ake akulowetsapo concept ya umunthu. Nthawi zinanso anthu fe timadzudzula mwansanje, mwangawa, mwankharwe, zinthu zimene sititha kuzidziwa. Banja lija samakhalana, udindo uja sumamukhala.
mosadziwa tidzakhala tikulimbana ndi mulungu. Ndani adalimbanapo ndi mulungu ndi kupambana? Ife achinyamata nthawi zonse tizikhala ndi nthawi yofuna kudziwa zinthu, kumvetsa zinthu. Nthawi zina timadzudzula ndimachita chidwi kandi magalimotomu ka anthu akwera minibasi, ngati maulendo a minibasi akadali monga zinalili kale kuti anthu amatha kucheza, poti masiku ano alesa amayika maspeaker ake nkumamvera. Koma nkhani yayikulu ndionena kuti don't criticize what you don't know. Tili kwa anthu ena timang'amba, timakhadzula kukamwa, kuyikira mlomo pa zinthu zimene sitikudziwa. Kandi nkhani ya economy, kandi nkhani ya politics, kandi nkhani ya mpira, even nkhani ya chipembedzo kumene. Ife mpingo wathu nanji akatolika ambiri ndifa ulesi kuti timvetse chiphunzitso chathu ndi kuchifotokozera. Anthu ena amakhadzula mlomo kuchifotokoza chikatolika ngati akuchidziwa. Uli umbuli weniweni. Let us practice patience like Moses. Malo moma wayankha, let us internalize our faith and live it perfectly. Ndipo chachitatu akutiphunzitsa to intercede. Don't celebrate the failures of others. Mosetu atakhala kuti Miriam walandira tsoka chifukwa cha zimene amapanga khate lija, anapita kukampempherera. Ambiri mwa ife we celebrate the failures of others. Amatanga tani timadziwa apita nazo kuti ife timadziwa ena mpaka ndithu imfa ya anzawo amakagula makreti zakumwa, kuphika mpunga, ukatenga ngongole kuti Mulungu wayankha. Aya abale, choipa chimene timachitira ena chimabwera kwa ife. Macbeth amanena kuti the deeds that men do comes after them. Choipa chimene timapangira ena mwanjira ina mosadziwa zimatibwerera ife eni. Ndeti tani tikaopsezedwa mmoyo zikakhala kuti zinthu sizikuyenda. Pemphero lathu lizikhala la Petro lomwe lija, Ambuye tipulumutseni tikumira. Ubwino wake wa Ambuye amabwera nkutipatsa mkono ndipo amatithandiza kuti tikafike tsidya lina. Tatiyeni lero tilimbikitsane tipemphererane kuti everyday ndikadzuka ndiziti Ambuye ndipulumutseni. Zotimiza ndi zambiri mmoyo uno, koma tisayiwale tili ndi Ambuye. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.